Bütün dünya башкортлары курултайы оештырылуга 30 ел. Хавымһагыз эфирда интервью студияла Гөлсемә Эштанова. Курултайдың 30 еллыгы уңайынан бүген Өфөлә фәнни гамәли конференция үтә һәм ошо конференцияларга катнашучыларны бүген үзебезнең студиябызда сәламләйбез. Студиябызның сираттагы кунагы Өфө каласы 136-нчы башкорт лицее директоры, Октябрь районы башкортлары курултайы рәисе Шәмсулла Хәбибулла улы Хәбиб Рахманов. Хавымһагыз. Хавымһагыз. Шәмсулла Хәбибуллович, беренчедән ихлас күңелдән котлайбыз. Бүген республика башлыгы Ради Хәбировның хезмәтегезне баһалап, медаль белән бүләкләнә, хезмәт каһарманлыгы өчен медалы белән ихлас күңелдән котлайбыз. Рәхмәт. Һәм был һеҙҙең бөтен дөнья башҡорттары ҡоролтайы эше өсөн баһаланды дип әйтһәк тә була. Һәм шул ук ваҡытта ҡала башҡорттарын, йәш башҡорттарҙы тәрбиәләү эшегеҙҙең һөҙөмтәһе дип тә әйтергә була, шулаймы? Ысынлап та оҙаҡ йылдар мәктәп директоры булып эшләйем һәм шулай бер үк ваҡытта оҙаҡ йылдар Октябрь районы башҡорттары ҡоролтайы етәкләйем. Ике айырым эшме әллә берҙәме? Ул эште беҙ бергә алып барабыҙ дип әйтергә дә була инде. Шулай туры килде, мәктәп директоры булғас та бөтен дөнья башҡорттары ҡоролтайы ойошторолдо. Шул ваҡыттан уҡ 30 йылға яҡын Өфө ҡалаһы Октябрь районы башҡорттары ҡоролтайы рәйесе булып эшләргә туры килә. Ни өсөн дигәндә, бында күп эштәрҙе беҙ мәктәптә, мәктәп уҡытыусылары менән, ата-әсәләр менән, уҡыусылар менән бергә эшләйбеҙ. Беҙҙең мөхит бар, мәктәп бар, башҡорт мәктәбе. Бында тик башҡорт кластары ғына уҡый. Балалар һаны күп, балаларҙы, кластарҙы туплау тураһында проблема юҡ. Балалар етерлек. Әлеге ваҡытта 870 бала беҙҙең мәктәптә уҡыйлар инде. 30 йыл эсендә күп кенә беҙҙең мәктәпте тамамлаусылар, меңәрләгән мәктәпте тамамлаусы уҡыусыларыбыҙ булды. Аналар менән, ата-әсәләр менән, мәктәпте тамамлаусылар менән бергәләп эшләгәндә, ҙур команда менән бөтөн эшләрҙе еңел итеп башҡарып сығырға мөмкинселек бар. Ата-әсәләр менән эшләү проблемалы ти хәҙер уҡытыусылар. Һеҙҙең өсөн ул нисек хәл ителә? Мин әйтермен, беҙҙең ондай проблема юҡ дип. Ни өсөн дигәндә, беренсенән беҙҙең балалар күбеһе 308-нсе башҡорт балалар баҡсаһына инәләр. Әҙерлекле киләләр. Шулай уҡ ата-әсәләр беҙҙең күбеһе беҙҙең мәктәпте тамамлаған уҡыусылар. Алар аның мәктәптең нигеҙе булып тора, үҙәге булып тора. Шуңа күрә мин үҙем дә оҙаҡ йылдар эшләгәс бөтәһен дә таныйым, бөтәһе дә мине яҡшы беләләр. Андай проблема ата-әсәләр белән ауыр тигән проблема юҡ. Киреһенсә, ата-әсәләр беҙгә һәр ваҡыт ярҙам итәләр. Бергәләп эшләйһегеҙме? Бергәләп эшләйбеҙ. Нинди генә һораулар килеп сыҡһа да, беҙ ата-әсәләргә өндәшәбеҙ. Алар беҙҙең һораған эштәрҙе бөтәһен дә егеренә еткереп эшләйҙәр. Шулай уҡ беҙҙең сығарыш сыйныфы уҡыусылары да, ата-әсәләр дә төрлө урындарда эшләйләр һәм төрлө урындар буйынса һорауҙар килеп сыға икән. Беҙ аларға иң тәү башта аларға өндәшәбеҙ. Алар беҙгә шул һорауҙарҙы беҙгә эшләргә ярҙам итеп торалар. Октябрь районы башҡорттары ҡоролтайының эшмәкәрлегенә килгәндә күп кенә саралар үткәрәбеҙ. Шул ата-әсәләр менән беҙҙең Октябрь районында йәшәгән башҡорттар менән, бигерәк тә күберәк башҡорт теле уҡытыусылары менән традицион саралар беҙҙең шәжәрә байрамдары, һабантуйҙар үткәрәбеҙ. Туған телде өйрәнеү, аны үҫтереү буйынса төрлө сараларҙа ҡатнашабыҙ. Бөтөн дөнья башҡорттары ҡарарҙарын үтәү буйынса, аларҙың тәҡдимдәре буйынса төрлө эштәрҙе эшләйбеҙ. Һәм шул ваҡытта әйтеп үтергә кәрәк, менә беҙ күп кенә яңы проекттар уйлап сығарҙык үҙебеҙҙә һәм алар уңышлы гына эшләп киләләр. Мәҫәлән, милли кәсепкә яңы һулыш дигән фестиваль конкурсы үткәрә башланыҡ. Беҙ өсөнсө тапҡыр беҙ үткәрҙек. Кисәгенәк кенә беҙ ул фестивальде матур итеп үткәрҙек. Күп кенә беҙҙең иң күбе мында беҙҙең мәктәптең уҡыусылары ҡатнаштылар. Ата-әсәләрҙең ярҙамы менән эшләнгән эшләр. Был яңы йүнәлеш. Әйтеп үтергә кәрәк, анда уҡыусылар был кәсепте, тарихын өйрәнәләр, аның проекттын эштәйләр. Шунан ул эште алар үҙҙәрен ҡулы менән аны башҡаралар ул эште.
аны шуннан яклайлар, аны презентацияле эшләйләр, аны алар комиссия алдында алар эшләрен яклайлар һәм бер үк вакытта күрһәтәләр финанс яклап нинди үсеш, нинди акларга тиеш, ничек үзләштерелә, шуның турында шул эшләрендә эшләйләр. Бәгатә кәсеп дигән сүзне без аңлайбыз бит инде, ул борынгы башкорт халкының кәсептәре һәм улар күбрәк авылда хакланган дип, бында без башка авылда күрһәтәбез килеп сыга. Без шуңа күрә ул милли кәсепкә яңа дигәне бу яңасы формаларын, яңасы элекесене өйрәнәләр һәм яңасы формаларда бу кәсепте башкаралар укучылар. Яңа һулыш өстәйбез. Яңа һулыш өстәйбез. Шуңа күрә тойда әдрәк катнашучылар булды. Хоннан кызыксынучылар күбәеп киттеләр безнең монда бу эштә. Менә кисәгә үткән безнең ул фестивальдән ул 100-гә якын эш. Да күп кенә кунаклар райондан килде, кунаклар безнең Октябрь районыннан башкорт теле укытучылары күп кенә килделәр. Һәм нидән мастер-класслар безнең күрһәттеләр. Шулай кәсепләрдә тәкъдим итте укучылар. Төрлесе агастан эшләнгән эшләр, металлдан эшләнгән, шуның бидау эшләре эшләнделәр. Шулай ук балсыктан эшләнгән эшләр дә булды. Һәм төрле материаллардан эшләгән эшләрдә үзләре балалар күрһәттеләр. Шуннан милли музейдан килгән осталар нидән бидау эшләр эшләү буенча мастер-класста күрһәтте. Һәм без күрһәтергә тырыштык монда башка милләтләрдә безнең Октябрь районында битендә Марый якшәмбе мәктәбе, алар анда үзләренең күргәзмәһен күрһәттеләр. Еврейләрдән бар безнең Октябрь районында Милли бизәкләрне күрһәтергә тырыштылар, ия. Шәмсулла Хәббулович, буна әйтәбез бит инде еш кына милләттең котын, милләттең нигезен ул авыл булдыра дип. Хәзер беләүебезсә, күп кенә авыл халкы без гомумән калага күсәбез, урбанизация күзәтелә, башкорт халкының нисек уйлайһыгыз, калала милләттең нигезен, милләттең буна ошо калала гомумән милләтте хаклап алып калып буламы? Заманында бик дөрес эшләгәннәр. Шул ук менә безнең 20-нче мәктәптә һәм безнең 2-нче мәктәп булып тора инде башкорт мәктәбе. Һәрбер районда, каланың 7 районында һәрберендә башкорт мәктәбе бар. Ул менә шул инде как раз нидән безнең милли мәдәниятте, мәгърифәтте безнең шул башкорт мәктәпләре тотып торалар. Анда йөридәр балалар башкорт телендә укырга йөртәләр балаларын да. Мәктәптең тәбез булдырдык. Яшь эшкуарчылар мәктәбе булдырдык. Мәктәп исендә мәктәп. Менә кисәгән аның беренче тапкыр сорашу булды. Менә безнең сыгырыш сыйныфы укучылары мәктәптә төрле елларда тамамлаган укучылар мәктәпкә ярдәм итү өчен һәм балалар белән эшләү өчен ризалык бирделәр. Һәм менә ул теге милли кәсепкә яңа һулыштың дәвамы булып тора. Аның нигезендә безнең оештырылды яшь эшкуарлык мәктәбе. Иң беренче оештыручысы безнең Муса Мазитов, ул безнең мәктәпкә ярдәм итүче һәр вакыт. Аның ул үзенең аксаһына 2 кабинет изо-студия, медиа-студияга яһазландырды, аларга ремонт эшләнде, 1 миллион аксаһын бирде. Аның өчен тагын безгә ярдәм итәргә әйтә. Әмма ул теге милли кәсептә катнашучыларга турында әйдәгез бергәләп уйлыйк, аларда ныграк, күбрәк эшләрдә эшләргә мөмкинлекләр булдыру өчен тине. Һәм ул инде иң беренче тәкъдим беләсәктә эшкуарлык мәктәбе булдырырга һәм балаларны тәрбияләргә шулай. Укучылар өчен ул бушлай оештырыла. Ел әйләнә дәвам итәргә булды. Ярдәм итсеннәр, туган республикаларына кирәкле кеше булганда шулай бит. Зур рәхмәт сезгә, Шәмсулла Хәббулович, әңгәмәгез өчен. Эшегездә уңышлар теләйбез һәм әлбәттә уңышлы укучылар. Хөрмәтле тамашачылар, студиябызның кунагы Өфе каласы 136-нчы башкорт лицее директоры, Өфе каласының Октябрь районы башкортлары курултайы рәисе Шәмсулла Хәбибрахманов мәһиләштек. Игътибарыгызга зур рәхмәт.